Azul fell-awen s umata, atmaten d tiyessetmatin. Lbaraka n Umeɣlal ad tili yid-wen. Tikkelt nniḍen nuɣal-d ar ɣur-wen s tedwilt-nneɣ Ger iḍelli d wass-a, ɣef wayen yeɛnan amezruy n tmezdayt di Tefriqt Ugafa. Ass-agi daɣen-nni ad nernu kan abrid-nneɣ i wakken ad neḥku kra n teqsidin akka, kra ayen d-iḍran di tmezgida tamezwarut. Gar, di tazwara n tmezdayt, wamek tbeddel asmi i d-kecmen Iṛumaniyen, neɣ les Romains, donc amek ttarran, akken ara skecmen tasertit deg-s. D ayen, yeɛni, i izemren ad ɣ-slemden, ad ɣ-iselmed ɣef wayen, ɣef umezruy kan n tmezdayt i yebdan di Tefriqt Ugafa. Ass-agi daɣen nuɣal-d akked gma-tneɣ Lyas, ad s-iniɣ anṣuf yes-k. Azul. Ad d-neḥku ass-agi amek i tɣab tmezdayt-agi, ɣef i d-nehḍer yakan, acḥal ibabaten n tmezdayt, acḥal irgazen i d-ibeggnen akka, neɣ wid yettwaqehren, ǧǧan-d amezruy-nsen, amezruy n liman neɣ n teflest tamasiḥit di tmurt-agi n Tefriqt Ugafa, lameɛna acḥal n leqrun tɣab tmezdayt-agi, thudd, qqimen-d kan yeẓra deg-s, akken i qqaren, ma yebqa f lwad ɣir ḥǧaru, akken teqqareḍ akken keččini deg wawal-ik, lameɛna, xas akkenni, lameɛna amezruy yeqqim-d, akken i s-yehwa yili, akken i s-yehwa thudd tmezdayt, hudden yeẓra, lameɛna ayen yellan, les faits, qqimen-d. D ṣṣeḥ, a gma Arezqi, ak-iniɣ tanemmirt ɣef wawal-agi i d-tefkiḍ, neɣ ɣef rreḥba-agi. Ad s-nini akk tanemmirt-nwen i kunwi ɣ-d-yettabaɛen, qqimet yid-neɣ i wakken ad tissinem ajdid. D ṣṣeḥ, tidwilin akk iɛeddan, nxeddem-d ahat azal n sebɛa tedwilin anda i d-nehḍer ɣef, di tazwara, amek tlul tmezdayt di Tefriqt Ugafa, amek tennerna, amek, lukan dɣa ad nwali ttṣawur-agi ad iteddun, ad naf belli treṣṣa deg wakal-nneɣ, treṣṣa deg umekwan-nneɣ, anda akka akk nezdeɣ, ala dɣa daki, taki d tamezdayt di Tipaza, ahat balak llan wigad yellan di tmurt-nneɣ, zemren ad ruḥen ad tt-id-ẓren, ad naf ma tɛedda-d tteswira tis snat, ad naf belli yella daɣenni lfen amasiḥi ikecmen taẓuri imasiḥi, ikecmen di tẓuri tamaziɣt, anda tella tira s tlatinit, rnan xemmen innat, les motifs-nsen, wikini ttarran-t akka deg imekwan anda ttbegginen belli amkan-nni d amkan imasiḥiyen. Waki yella di Lezzayer tamaneɣt, di le musée, non? Waki di le musée, non, di Lezzayer tamaneɣt i yella, dinna i d-neṭṭef tteswira-yaki. Waki yettuɣal arma d lqern wis sin mbeɛd talalit n Sidna Ɛisa di Tefriqt Ugafa. Ma nwala tteswira-nni ad iteddun tayeḍ, ad naf daymen ad nuɣal ar temdint-agi n Tipaza, anda mazal, akka i d-tenniḍ, iẓra-yaki ibedden, wigad-agi, les colonnes-agi, la basilique-agi yellan di Tipaza. Ahat aṭas, balak d Ǧbel Cenwa waki, peut-être, neɣ amek. Aṭas ahat i d-imektin wakal-agi, amkan-agi, d tamezdayt i yellan daki. Tura kečč ay d-tenniḍ, akka i d-tenniḍ, acu yeǧǧan tamezdayt-agi tɣab, truḥ? Waki d asteqsi, axaṭer aṭas n wawal i d-ikkan, i d-nessen, i d-nesla, qqaren-d belli taflest truḥ-d ar tmurt-agi n Luṛup, tekka-d si Tefriqt Ugafa, lameɛna ass-agi di Luṛup, ad naf timezgida tbedd, ad naf akken s-ihwa yili, lebni ibedd, yeqqim, lameɛna di tmezgidiwin-nneɣ, neɣ di tmezdayin-nneɣ n Tefriqt Ugafa, ala later kan i d-iqqimen. Degmi bɣiɣ ad ẓreɣ, neɣ bɣiɣ ad ẓren watmaten d tiyessetmatin d-ittwalin, d acu yeǧǧan tɣab tmezdayt-agi? Alors, deg wayen akk nudaɣ, ufiɣ-d belli llant 10 n ssebbat i yeǧǧan timezdayt-agi tɣab. Llant ssebbat yettwacudden s akal, ar tutlayt, s imdanen, ɣef leqdic. Llant ssebbat i yettwacudden ar leḥkem, i yettwacudden ɣef umsefham, umsefham ara iqeddacen, ɣef wigad i d-ikecmen daɣen si berra, i ɣ-icepplen liḥala di tmurt-nneɣ. Ass-agi ad nehḍer ɣef wayen yeɛnan, amek i s-qqaren, le facteur géographique. Ma nuɣal-d ɣer la carte-agi, ad naf belli ssebba tamenzut i yeǧǧan belli tamezdayt-agi, tamezdayt tenqes, Ad naf, ma nwala lkarṭa-agi ad d-iteddun, ad naf belli mi d-ikcem Lmasiḥ i d-ilulen dakini di Urucalim, asmi qeddacen. Bethlehem, en fait, tamezdayt, din i yeqdec, yeɛni, mačči di d-ilul ara dinna. Tamezdayt tamezwarut teffeɣ-d syaki, umbeɛd asmi d-tewweḍ s amkan-akinna, akken i d-nniɣ di tazwara, leqdic akk yettwaxedmen ama si Volubilis, si tmurt n Lmerruk, alma d Alexandria, deg winna di tmurt n Maṣer, ad naf leqdic n tmezdayt daki kan i d-izga ger Yeɛni yeqwa s ṭṭaqa di lǧiha-agi n ccerq akter n lǧiha n lɣerb. Nezmer ad k-iniɣ déjà deg wayen akk i d-nenna, ad naf seg yidis-agi n Numidya alma d yidis-agi la proconsulaire neɣ la Cyrénaïque. Daki i yeṭṭuqet leqdic aṭas, xaṭer amkan-agi yettwacudd ar Rum. Rum d amkan. L'Empire romain, imir-nni i iǧehden, donc. I iǧehden, donc, ama d neddem, par exemple, Saint Augustin i ilulen dakini di Taɣast, yesbedd timezdayt-ines di Hippone. Umbeɛd ileḥḥu acḥal d tikkal ar Turin neɣ ar Rum, ixeddem les voyages. Donc, kulci yeḍra-d daki, taki d yiwet. Tis snat, Lmasiḥ, awal akk n Lmasiḥ, yeqqim kan daki, di tilast-agi i d-ǧǧan Iṛumaniyen. Ay d-tiniḍ ayen i d-yekcim ara ar daki, anda llan les Maures akini, les Maures-agi, ma akken i d-nesfhem. D Imaziɣen-nneɣ. D Imaziɣen-nneɣ. D adrum bu xemsa deg iderman-nni i yeɛnan les Massyles, les Masaïsyles, les Mosellamyces, Imaziɣen. Ad naf wigad-agi, kra deg-sen, ṭṭaqa deg-sen daki akk i zedɣen. Ay d-tiniḍ si zik Imaziɣen-agi zedɣen daymen deg idurar-agi, seg idurar n Rrif. Ttmayen yeɛnan adrar, deffir udrar, d les Maures i yellan akka. Ah, deffir wedrar, ayen yeɛnan adrar, deffir wedrar, d les Maures d Imaziɣen akk. Gar-asen ad d-tafeḍ Imẓabiyen, ad d-tafeḍ Itergiyen, ad d-tafeḍ Icawiyen, ad d-tafeḍ les Mauresques-agi, ad d-tafeḍ Irifiyen, ad d-tafeḍ daɣen Imaziɣen n tmurt n Libya. Mačči akk Imaziɣen, Imaziɣen, ma d-naf waḥed n 70% n Imaziɣen deg udrar i zedɣen akkin i udrar. Xeddmen tamurt, wigad i d-yettasen akk daki, i izedɣen daki, d wigad-nni i d-yettasen xeddmen lkumirs, znuzun ayla-nsen. Axaṭer qerben ar lebḥer-agi, akal, yeɛni, d ayen, amek ad d-iniɣ, ur bɛident ara tlisa n tmurt n l'Europe, neɣ tmura akken n Rum, neɣ timura n la Grèce, donc ur bɛident ara, donc d winna, amek ad d-iniɣ, d amkan stratégique. Voilà. Voilà, i wakken ad xedmen lkumirs-nsen, ad idiren. Ihi, donc, ayen yeɛnan akk leqdic f Lmasiḥ yezga-d daki. Donc, ma tkecmeḍ-d sya ar daki, ilaq ad tissineḍ talatinit, ilaq ad tiliḍ am imezdaɣ akka, ma truḥeḍ nekkni si tmurt n Leqbayel ar Lezzayer, ad tiliḍ comme un Algérois, ad tissineḍ taɛrabt n Lezzayer. Neɣ ma ulac uɣal ar tmurt-ik, s kra n win i d-yettasen yettuɣal, liman-ines, ḥaca asmekti i d-yeqqimen deg wul-is. Liman-ines ugad-ak ur lqayet ara mliḥ, mi ugad-nni yeṭṭfen daki lqayet mliḥ wawal-nsen, neɣ liman-nsen, neɣ teflest-nsen, mais awal-agi n Lmasiḥ, l'évangélisation, nezmer ad d-nini, ur yezgir ara s idis-agi. Yenna-ak yiwen daki, yiwen umusnaw, yenna-ak aucun évêché, meḥsub ulac akk les évêchés daki. Les évêchés-agi, c'est un centre anda ttemlilin akk iqeddacen imeqqranen, daki yeččur ddunit daki. Les évêchés deg wakal-agi, mais mačči sennig udrar-agi anda ṭṭuqten aṭas imezdaɣ. F wayagi, asmi i d-zedmen Iwandaliyen, ad d-iɛeddan si tmurt-agi n Luṛupa talemmast, zedmen-d, wwin akk ayen i d-yeggran, neɣ ayen yellan deg ubrid-nsen, ula d ciṭ-nni i d-yeqqimen deg wulawen. Ad awḍen Ibizantiyen. Uqbel ad d-asen Ibizantiyen, les Vandales, mi neqqar les Vandales, d wid i d-ikecmen yakan i wakken ad sdermen déjà tamurt n Tefriqt Ugafa, ad rnun liman-nsen, les traditions-nsen, ayen yeɛnan nuklani tamurt-agi n Tefriqt Ugafa, i wakken ad t-hudden. Ad t-hudden, umbeɛd ad d-awin daɣen ayen swayes ttamnen nutni, annect-agi ad nuɣal ɣur-s, ad nuɣal ɣur-s ar zdat. Ar zdat. Mais, akka i k-d-nniɣ, le facteur amenzu, akka i walaɣ, mačči d weḥd-s, nniɣ-ak llan 10 n ssebbat, mais ssebba tamenzut akka i walaɣ belli tamezdayt xas akken tbedd akk daki, xas nesɛa iqeddacen imeqqranen, akka i k-d-nniɣ, ama d ibabaten n tmezdayt, umi qqaren les papes, ama d les évêques, iqeddacen imeqqranen daki, umeɛna ur d-zgiren ara akk ar deffir wedrar-agi, ad ẓren imezdaɣ-agi. Fehmeɣ, donc ur iɛeddan ara tilisa-agi, ṭṭfen kan akka yiwen umḍiq akka, ǧǧan-t, dinna i sɛan nnfeɛ, dinna i d-kkren, dinna. Dinna i llan iberdan. Bɣiɣ ad d-tesmektiḍ, axaṭer nhedder meḥsub ɣef ssebbat yeǧǧan tamezdayt ad teɣli, neɣ ad teṭṭes, neɣ ad tefsex. D acu n tallit-agi, xaṭer ma nhedder akka uqbel ad kecmen les Vandales, neɣ tallit-nni, yeɛni, amek ad d-iniḍ, i yessenquqlen. I yessenquqlen mliḥ, nezzeh. Zemreɣ ad k-iniɣ anda i tenquqel mliḥ, asmi d-kecmen les Vandales. Asmi d-kecmen les Vandales, xaṭer les Vandales kecmen-d, wwḍen-d ar ɣur-neɣ. Di 450, umbeɛd tallit n Sidna Ɛisa. Dɣa imir-nni i yemmut Saint Augustin. Saint Augustin, mbeɛd yufa-t-id lḥal dagi di l'église-ines dagi. Mais xaṭer zik, ad d-tiniḍ, xas akkenni ur d-yewwiḍ ara wawal n Sidi Ṛebbi ar dagi, maɛlic. Ad d-tiniḍ maɛlic, axaṭer ad d-yaweḍ wass wigad akka ad d-ruḥen, neɣ nekkni ad nruḥ. Ad d-yaweḍ wass tilisa ad nnernit. Mais yewweḍ-d lḥal anda tilisa qqimet akken, mi kecmen d inekcumen nniḍen. Donc, wigad-nni akk i yellan dagi yumnen, umbeɛd 450, umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa, i d-bdan inekcumen, dinna ufan-d timezdayt ur tekcim ara akk deg imekwan-agi, umbeɛd teɣli. Teɣli, xaṭer wigad-nni cewwlen-ten, et cetera. Donc, qqimen concentrin iman-nsen, qqimen deg yiwen umkan, deg yiwet akka, mi d-nenna akka, deg yiwen umḍiq kan, yeɛni, ayen yellan akk iqerben ar lebḥer, ur suẓan ara, neɣ ur yuẓan ara tila-nsen, ils ont pas propagé, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ, l'évangile s amur akka meqqren anda ttɛicin Imaziɣen s lketṛa. Ad k-d-fkeɣ lemtel, nekkni ass-agi, nekkni ass-agi di Lezzayer, ad d-tafeḍ belli llant kra n leḥwari, llan kra imekwan, llant kra n les régions anda teṭṭuqqet tmezdayt, aladɣa tamurt n Leqbayel. Gar 47 n tmezdayin di Lezzayer, ad d-naf 40 deg-sent di tmurt n Leqbayel i llant. Twalaḍ amek? Donc, lebɣi, lemmer d lebɣi, ilaq ad nezreɛ yakk daxel n wakal, i wakken xas ma yusa-d wayen icewwlen tamurt neɣ une région, timura nniḍen, les régions nniḍen ad beddent, tfehmeḍ? Yeɛni, ma yella ahat ad nuɣal ar zdat deg wawal-agi, yeɛni, yebda leqdic-agi yettwaxdam anda nniḍen, qrib azal n 48 lwilayat, par exemple, ma nehder kan ɣef tmurt n Lezzayer, zran akka lexbar n lxir, lameɛna ur yeṭṭuqqet ara am akken yeṭṭuqqet di tmurt n Leqbayel. Ahat ad nuɣal ar zdat ar ɣur-s, xaṭer d ayen i izemren ad yili d leqraya kan ɣef wayen yeɛnan tamezdayt tamenzut, i wakken ur d-nettuɣal ara di leɣlaḍ-agi, ad t-id-nwali ar zdat, a gma Lyas. D acu tzemreḍ ad t-id-tiniḍ akka-ki d lewṣaya-inek yakan, keččini dɣa, i wakken tamezdayt-agi? Nekk bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli, xaṭer tɛawdeḍ-t-id, testeqsaḍ-iyi-d sin iberdan, tenniḍ-iyi-d melmi, efk-iyi-d la date, neɣ efk-iyi-d melmi. Nniɣ-ak 450 umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa i d-yebda tettenququl. Anquqel-agi, ẓer acḥal yeqqim, yeqqim leǧwayeh n rebɛa leqrun. Lmeɛna-s lehlak, ccɣel lehlak ma ad d-yeffeɣ deg-k, ad d-yeffeɣ cwiya, mi ur s-tbeddeḍ ara i lehlak-nni, ad d-yas ad k-yawi. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli lewṣaya ad d-fkeɣ, ad d-iniɣ belli anquqel-agi lemmer d lebɣi tili on l'aurait évité, tili nezmer nekkes-it, lukan i s-nḥebber, qqaren-as lemmer izwar leɛqel, tili yefra ccɣel-is. I nekkni nettu tigi, ass-agi, donc, yeqqim rebɛa leqrun, yefra ara ccɣel-is, puisque ad nẓer akk ayen nniḍen akk i yeǧǧan tamezdayt-agi teɣli, mačči kan tenquqel. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ i wigad-agi i ɣ-d-yettḥessisen belli ssarameɣ ayagi akk nwala, akken kan nebda di ssebba uɣelluy n tmezdayt, ad asen-yili d lfayda i wakken ur nettuɣal ara s ayen akken yeḍran, neɣ ayen akken i d-ɛicen lejdud-nneɣ. U balak ur d-nerra ara di lbal-nsen kra n leḥwayeǧ ara ten-yeǧǧen ad kksen, ad ttwakksen akka deg umezruy. Tanemmirt-ik a Lyas. Ok, j'en suis sûr. Donc, amek ad d-tiniḍ, est-ce que Rebbi iɛemmed i wayagi, i wakken ad d-iḍru waya, imi d netta i d aqerru n tmezdayt? D acu n wawal-ik, xaṭer ɛla ḥsab n wawal iqedsen, iqqar-ak Sidi Rebbi, ad iliɣ yid-wen alamma d taggara, meḥsub ur ttaggadet ara taqḍiɛt tamecṭuḥt, alamma ad nwali akkagi, xaṭer imdanen n tura, imasiḥiyen, ad ilin ttkukrun ad ẓren tamezdayt-agi tɛedda, ahat ad yeqqim d akukru. Zemreɣ. Aṭas, yeqqim-d d akukru, imi ula d akukru-agi meḥsub tugdi-agi, ẓẓant leǧnas-agi, ẓẓant ṭṭradat-agi iɛeddan akka, i wakken tamezdayt ad teɣli, liman amasiḥi ad ifcel di tallit-nni. Nekk bɣiɣ ad k-iniɣ balak yella wanda ɣelṭen, nufa-t-id, xaṭer akka i k-d-nniɣ, tamezdayt tbedd, tamezdayt ɣur-neɣ, sweslen armi traduin tlatinit awal n Sidi Rebbi, bac ad s-traduiḍ, safi tḥerceḍ. Sweslen akken ad sfehmen awal n Sidi Rebbi, safi tḥerceḍ. Sweslen akken ad sfehmen acu la Trinité, safi tḥerceḍ. Sfehmen ad bnun, safi ḥercen akk. Xedmen les baptistères, akka i d-yettban baptistère deffir-i, rran-as neqcen-t akk am akken s les motifs n Imaziɣen. Mais ttun yiwet lḥaǧa, belli ur d-neqqlen ara aqerru-nsen ad walin s anda yewweḍ wawal n Sidi Ṛebbi deg wakal-nsen. Volubilis, Tinjin, Tanger di Lmerruk, Volubilis, ur nehdir ara fell-as. La Mauritanie césarienne, la Mauritanie tingitane, ur nehdir ara akk fell-as. Nehder kan ɣef la Numidie, la Cyrénaïque, la Proconsulaire, la Carthage. Et normalement, amek ad k-d-iniɣ, lemmer d lebɣi, ad neqqleḍ udem-ik, ad d-tiniḍ deg wakal-nneɣ, ilaq ara neqqim kan gar-aneɣ. Ilaq ad nruḥ ad nbeccer awal n Sidi Ṛebbi anda akkenni ur yewwiḍ ara. Amin. Dagi d awal n Sidi Ṛebbi, mi d-tesmektaḍ daɣen Lmasiḥ, i s-yenna, ini-as, ad truḥem ad tbeccrem di Urcalim, di la Judée, jusqu'aux extrémités de la terre. Donc, d l'ordre, d awal i sen-yefka Sidi Ṛebbi, ahat, lhan di ccɣel nniḍen, akka d-tenniḍ akka, ayen akka i d-yeffɣen irkelli di tmusniwin-agi i d-iwin ibabaten-agi n tmezdayt tamenzut. Lameɛna yella wacu i ixuṣṣen ar zdat degmi yessaweḍ teɣli tmezgida. D acu kan, yella usirem di Lmasiḥ, Lyas, xaṭer ass-agi tuɣal tmezgida. D ṣṣeḥ. Aql-aɣ ad neqqar awal n Sidi Ṛebbi, u nezmer kan ad naẓ ar zdat. Lweqt idhem-aneɣ-d, xas akka, aṭas n leḥwayeǧ i yezmer ad t-id-nini. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik, tanemmirt ɣef leqraya-agi irkelli d-nesfayda seg-s. Tanemmirt i wid i d-yettwalin daɣen ula d kenwi. Ahat yella akken i k-nenna akka, ayen i d-nenna ur t-id-nenna ara, i d-nenna drus. Axaṭer mačči ayen yeḍran deg wacḥal n leqrun ur nezmir ara ad t-id-neḥku di tedwilin n 15 dqayeq, neɣ di ssmana, neɣ deg waggur, neɣ. Lameɛna, ayen i d-neḥfeḍ, Sidi Ṛebbi ad yeg deg-s lbaraka i wakken ad yefti. Timlilit ad d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ad tilim yid-neɣ. Nekk ad wen-ǧǧeɣ lehna n Lmasiḥ. Ar tufat.